They'll tell me that life is hard. I went through things not everyone has lived. I was on the street, one of the hungry dogs. Look where I am now. Even when I was no longer with them, they still took me as family. I could count on a few of them, even when I wasn't there anymore. Because I knew that life has meaning, so I walked my own path, focused strongly on my goal. That's why I do what I wanted. I make music the way I can. Despite all the success, I stay true to myself. I don't pretend. I show what I carry inside. I show my real face. The street gave me things no one else could give me. It gave me things no one can take away. I lived through a lot out there. I remember it every day as if it was yesterday. I don't want to live it again. I started from zero many times. Nič mi nikto nehovorí, že život je ťažký. Prešiel som si tým, čím si neprešiel každý. Bol som na ulici, jeden z hladových psov. Pozri, kde teraz som, už aj keď som nebol medzi nimi. Brali ma stále do rodiny. Mohol som rátať s niektorými, už aj keď som nebol medzi nimi. Lebo som vedel, že život zmysel má. Preto som sa svojím smerom uberal, na svoj cieľ silno zameral. Preto robím to, čo som chcel, robím hudbu tak, ako viem. Napriek všetkým úspechom som stále sám sebou. Na nič sa nerám, ukazujem to, čo v sebe mám. Ukazujem svoju pravú tvár. Ulica mi dala to, čo by mi nik nemohol dať. Dala mi to, čo mi nik nemôže vziať. Na ulici som si prežil veľa, spomínam na to každý deň, ako by to bolo včera. Nechcem to zažiť znova, nejedenkrát som šiel od znova.